Leo si kucing orange yang suka banget liatin Bu Ani masak. Leo ingin tahu bagaimana caranya memasak sampai dia loncat ke meja karena ingin tahu apa yang diperbuat Bu Ani. Ya, tapi jadinya malah berantakan semua yang ada di meja. Dari tepung, telur, susu, semuanya jadi tumpah. Dan dapur jadi berantakan. Bu Ani kesel tapi gemes sama Leo. Mukanya seolah dia merasa tidak bersalah dan tetap imut. Leo pun akhirnya hanya memandangi waktu Bu Ani memasak dan dia terlihat bahagia. Wow. Akhirnya dia capek dan tidur deh.